Anteriormente en Harline. Los aviones despegan y las drogas aterrizan. ¿Quién lleva esta operación? Un capullo llamado Remy Nels. ¡Nels! ¡Tira el arma! Acepté el trato. Tú, Stoddard, todo para vosotros. ¡Se estaba entregando! Déjalo, compañero. Antes de que lleguen los de pruebas. Pero eso no... Sí, su señoría. Supongo que discrepo con su análisis básico de los hechos. Entiendo. Y gracias por su tiempo. Esa era la honorable Naomi Kushner. ¿Qué pensamos por aquí de la juez Kushner? Una fanática izquierdista. La juez Kushner no quiere darme una orden de registro para algunos de los socios de Nels. Tampoco importa mucho. En la guerra, todo vale. Capitán Dawes. Nosotros tres somos un consejo tribal. Y sé que tenemos problemas con ciertos miembros de la tribu. Él no se llevó el dinero. ¿Me pusisteis a prueba? Tenía que saber si podíamos confiar en ti. Desde el principio se me aseguró que era posible. Bueno, creo que Nels mencionó algo acerca de un trato con Stoddard. Sí, eso es cierto. Entonces vuelve a la oficina de Nels y trae algo que podamos enseñar a asuntos internos. Sé que viene un huracán, detectives, pero esto no puede esperar. Sí, señor. Oh, Dios. La científica ya ha pasado por aquí. ¿Qué sentido tiene? Bueno, no estaban buscando pruebas contra Stoddard. Si encontramos algo, hablaremos directamente con Dawes. Si hablamos con asuntos internos, Dawes no controlará lo que pase. ¿Confías en Dawes? ¿No? Si Stoddard cae, todos quedamos mal. Todos. Stoddard es corrupto. Tú lo sabes y yo también. Yo haré guardia desde aquí. Tú entra. Consigue pruebas para acabar con él. Encantado. Voy a mirar alrededor del edificio y quizá rebusquen la basura. Buena idea. Seguimos en contacto. ¿Crees que Stoddard tiene amigos dentro del departamento? Tal vez. Los polis corruptos se cubren unos a otros. Esperemos que no se hayan llevado pruebas. No me sorprendería. Si Stoddard fuera estúpido, estaría en la cárcel.